Perkongsian resepi nasi minyak atau nasi hujan panas. Panaskan minyak dan margarin, dah panas, tumis rempah empat beradik. Kemudian kita masukkan irisan bawang merah halia dan juga bawang besar. Yang penting daun pandan kena ada. Masukkanlah susu cair. Kemudian kita masukkanlah beras basmati yang telah dicuci dan masukkan air ikut sukatan yang sesuai, kunyit untuk warna yang cantik, garam, ajinomoto secukup rasa. Masuk dekat rice cooker, bagi masak betul-betul, barulah kita buka balik, letak pewarna merah dan hijau pilihan saya. Kemudian kita pun masak dan makan dengan ayam masak merah. Memang best sangatlah.